Ассаламу алайкум. Башла. ХӀара бӀаьвнаш цхьа ши шо хьалха хӀокхарах, короче, йисана хӀумма яцара лартӀехь практически. Иштта цхьа жимма пен хӀума бен. Полный, короче, реставрировать йина. Дальнейший кхин видео гойтур ю ас. Машалла, чӀогӀа хаза болх бина кхузахь бо. Тхо кхузахь даьхкинчу хенахь хьало дохку мелхаш кешнаш. Уьш цӀена дара, единственный, цхьаъ иштта цӀена дара. КхидӀа хӀара цхьа пенна бара дӀабоьдуш болу. ХӀара пенна хӀинца бина бац. И пен, хӀара сехьа болуш болу пенна боьжна бара моьтту суна уже. ХӀара цхьа боьдуш болу цхьа пенна дийна бара кхуьнан. КхидӀа полный реставрировать йина, тхевнаш деш, шадерг комнаташ определить, шадерг дина. Машалла. Иштта, цхьа. ХӀара йолуш, хӀара бӀов. ХӀара полный, короче, меттехь берд чохь Ӏуьллуш яра. И дин дӀа чу йоьжжари. И цу чуьра и тӀулгаш йоне хьала догӀуш. Йоне реставрировать йина хӀара. Машалла, чӀогӀа хаза болх бина кхузахь. ХӀара яра тоже двухэтажный яра хӀара. Кхин бисина болуш бу пен оццул бен бацара. Иштта, короче говоря, хӀума ду-кх. Делахь со, аса хьалогӀу чу хьалаваьлла цхьа жима проём я, цу чу чу вала везаш ву. Короче говоря, соьца волуш шиъ мелла гӀийла волуш, и дӀа чу хьалавела цига, со ца вела цига хьала. Иштта. Хаза болх бина кхузахь, машалла. Дела бина-кх. Иштта. Хьалха просто засыпанный лаьтташ меттиг яра кхара. Чу а хир со. Кхузахь цхьана хенахь хилла болуш болу некъ оха определить бинера хьалха. Эццахула хьабогӀуш хӀара козья тропа бу. ХӀокху меттигашхула хьабогӀуш бу хӀара тропа. ХӀинца хьо тӀехьа цхьа визуально тӀехьа цхьа чӀогӀа тӀехьа де хетара. Ши-кхо шо кхаьчча бер а даьлча, цигашхула хьала а даьллуш чӀогӀа некъ бу. Цигаш хьабогӀуш берг. Иштта хӀумаш ду-кх, короче. Иштта хаза. Делахь кхузахь онда болх бина. ХӀара ша тхо хьалха даьхкинчу хенахь, цхьа шо хьалха даьхкинчу хенахь, хӀара ша болу тӀулг хӀокху метта лаха чохь Ӏуьллуш бара. Просто кху тӀе тхо перво хьаладовлучу хенахь, кхуьнан тропа кара ца беш, оха чӀогӀа къа а хьегна, прямой берда хьаладевлира тхо цу хенахь. Юха тӀаьхьа ву иштта аса бӀов юххехула, аса иштта аса жилой чухула дехьаваьлча, цигахь юха цхьа тропа карийна, цу тропа тӀехула мелла а атта хьалаваллора. Ну, хӀинца иштта машина хьаладевлла тхо нийсса кху кевне. Иштта и цхьаъ ю, иштта хӀара ю. ХӀара йоккха, чӀогӀа йоккха меттиг ю хӀара, просто дуьйцуш санна доцуш. Шайн хилла йолуш йолу размераш цара хьайина ю хӀара меттигаш. Со кхузахь хилла кхин фундаменташ суна гина хьалха. Короче, хӀара пен го, иштта хьабоьдуш бу пен. И бара кхунна бисина, иштта нисса дӀа хьалабоьдуш. Иштта каггалуш кусок яра иштта йисина кхунах. ХӀара дийнна йисинга, и метта лаха чохь Ӏуьллуш яра. Цара и тӀулгаш йоне хьалатекхош, кхунах йоне дӀагӀоттийна законно, шен хила ма еза бӀов йина. Йоу, хӀун ду цигахь? ХӀума дац, хӀума дац. ХӀара хӀокху чохь хӀинца дика къаьсса, къаьсса, суна хӀара законно чохь Ӏе а ваха мегар долуш. Хаза чу поппар а хьокхуш. Чуьра а полный тоеш. ХӀума дина кхузахь. Машааллах. ЧӀогӀа хаза ю. ХӀокху меттехь хӀара первый этаж ю, хӀокхуза иштта чу вус. Иштта цхьа хаза белхаш дина кхузахь, алхьамдулиллах. ХӀара лахара, уггар лахара часть ю хӀара. ХӀокху меттигашхула чухула роларам цӀен бакъонан замок санна. Замок ду кхара цу шина шайда. Иштта. Машааллах, чӀогӀа. ЧӀогӀа хаза болх бина кхузахь. Иштта. Лаха чу вус. Иштта лаха чу вус. Кхузахь кхин. Кхузахь кхо комната ю. Чохь комната ю. Иштта вара, хӀара воккхучу. Иштта. Иштта. ХӀара иштта дуьхьа Ӏалаваьлла, гон иштта видео тӀехь гуш ю хӀара уггар йисан хилла йолу цунах. Иштта, машаллах, иштта хӀара ду. Тхойшинца лаьтташ верг а помещение ю, двухэтажный. Двухэтажный ю хӀара тоже. Ну, иштта двухэтажный здание ю хӀара. ХӀара аса бӀаьвна юххехь йолуш йолу комната ю хӀара хьажа. Иштта кхунна соседний хьалавечу хӀара бӀов. ХӀара цунна юххехь йолуш ерг ю. Иштта хьаллакш шуна первый этаж шу вус. Хьан гӀетаре хӀара со хьийрвелла ваца. Трёх юй те бохуш, я двухэтажный ю хӀара тоже. Иштта хӀума ду, хӀинца аса бӀаьвна тӀе хьалавер ву со, Дала мукъ лахь.